Oke, sekarang kita masuk ke mesin kalor ya. Mesin kalor ini konsepnya itu adalah mesin yang mengubah kalor atau energi panas menjadi energi mekanik. Contohnya apa? Mesin uap ya. Mesin uap itu kan awalnya dari energi panas. Kemudian energi panas itu mengakibatkan suatu benda bisa bergerak ya. Oke, konsepnya gini. Konsep dari mesin kalor ini, jadi dia masuk dengan reservoir panas gitu ya, Q1 ini panas, di sini reservoir dingin Q2. Nah, dari selisih antara kalor yang masuk dengan kalor yang keluar terdapat usaha di sini W gitu. Oke. Nah, karena fungsi keadaannya sama ya, dia state awalnya sampai state akhirnya dalam tiap siklus itu sama, segitu-segitu aja. Maka pada proses ini tidak ada perubahan energi dalam. Oke, jadi em, usaha yang sorry, di termodinamika yang pertama kan kita udah belajar bahwa delta U itu sama dengan Q dikurang W ya. Jadi kalau tidak ada perubahan energi dalam maka Q-nya itu sama dengan W. Nih. Nah, Q-nya itu kalor yang dihasilkan ya. Itu kan selisih antara kalor yang masuk dari reservoir panas dikurangi dengan kalor yang keluar pada reservoir dingin gitu kan. Nah, inilah selisih kalornya. Karena tidak ada perubahan energi dalam dan Q sama dengan W, berarti inilah besar usaha yang dilakukan oleh mesin kalor ini. Gitu. Nah, sekarang gini. Misalkan kita mau menghitung efisiensi dari mesin kalor ini. Jadi, kalor yang masuk kan sekian joule. Kemudian, ini kan kalor ya, dalam bentuk panas. Kemudian, energi mekanik yang keluar dalam bentuk usaha ini adalah sekian joule. Nah, berarti kalau kita mau menghitung efisiensi, gimana caranya? Efisiensi itu dihitung dari apa? W dibagi dengan Q1, gitu kan? Kalau efisiensinya 100%, berarti besarnya W dan Q1 ini sama nih. Jadi semua kalori yang masuk semuanya dipindahin menjadi usaha, gitu. Nah, tapi nggak mungkin sebenarnya 100%. Nanti gue jelasin kenapa. Oke, jadi W-nya itu adalah Q1 dikurang Q2. Ini per Q1. Sehingga ini hasilnya adalah 1. Ini bagi ini 1 ya. Dikurangi dengan Q2 per Q1. Oke, kita jadi punya rumus baru bahwa efisiensi suatu mesin kalor itu sama dengan 1 min Q2 per Q1. Ya, di mana usaha itu sama dengan Q1 min Q2. Oke, gitu aja dulu ya tentang mesin kalor.